Kan semnak zalam i dang hmanhseh kan tummi kha seh. Fa bang thleng khat chu in leng ki cha dingin lungkil kan nawl ko le. Tlang cung chok hlei sen ri. Atu sak mi kawl hla si. Le tlangval pakhat nih a dawt tukmi a darling kha vai za caan hnu ah a duhnak a dawtnak a ngeihnak a va hruainak hla si. Ah, ka ngaih bak. Kim, ma a ṭha tuk e. Pakhat te te voidang voidang na sak ah na thiam tawn ngai ko nan atu khan na thinphang deuh rua. Vai te khi na a dinnak te khan na vun sak i ti ni dai ti na au nak te kha na aw kha level aa khat lo. Na din na din i vutuk ti na au i ma kha. Voidang ha an na hlasak aa lo lo i mah kha hi hnu na sak tikah cun mah ka zawn tete kha tikah mah ti hnu cun timing tlawmpal te na auh lengmang i mah te kha timing hla na sak tikah a timing thiam deuh ding hi hnu te sak naa tim a si si ahcun na timing zulh ding kha phak deuh na cit lai cun a niamnak le a sannak na sak tikah khan thang tuk din tuk ti si loin a niam zong a sang zong na aw kha ai nge te sak khawh cu mah te kha si cun a dang cu na thiam tuk he na thin zong a phang tuk lem lo kan zohnak khan a ṭha ngai straight cung kha ke na tai straight kha na tai ca khan mah te kha a ṭha tuk. Tlangval pakhat nih nungak a duh tukmi caah sa phuahmi si ti nangmah si maw? A si men lai tiah ka rak ruah cu a ruang cu nangmah nih na khan na khan sa tuk ka ti lai maw? I a feeling emotion khan na ṭheh tuk. Mah tikah ka rak in uar ngai. Cu lawngah cun atu nian chim bantuk khan voice control te kha ti. Cun na aw kha a ding deuh rengreng khi a niam deuh phun si rua ti. Oh, mah kha te kha tahchunhnak ah live na kan sak tikah khan cun mu a chel caan ah khan cun boruak kha zeitindah kan mipi kha kan tei deuh hau tikah khan voice kha zeitik caan ah dah than deuh in force mu punch kha zeitluk in dah than. tha ka pek khawh deuh hnga timi kha mah le mah kha kan i theih a hau. Tu kha cu na hngawng tha deuh khan na van sa tawn kha aw ti na mipi kan tan i live hna a siah khan cun pu tha deuh in mu i fak deuh in a chuah khawhnak ding ca khan ti kha pawl tete kha hmailei zongah i cinken te cun atu a hnu zongah ti kan in chimh ṭhan lai le rian kan ṭuan ṭi ṭhan te lai mu. Cu silo ahcun a ṭha tuk ko ka ti kan i yes ko lai maw? Eh kha Congratulations. Dingin kan in cohlang. Lawm te kan in cohlang. Fak deuh in naa tim tuah hau cu na. Eh kha si si. Kan lawm.